Үммүт үтүө кэһэнин буолуохтун, күндү күөх экраны көрөн олорор Сахабыт сирин олохтоохторо, сэргэх сэҥээрээччилэрэ, дьэ эһигини бука барыгытын үлэ үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэнэн эрэринэн эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Онон бу эһиги дьэ холбонон олороҕут хас бээтинсэ ахсын уонна биэрии быһа эфиригэр эһигини кытта бүгүн ыытааччылар буолуохтара Зоя Сылгытова уонна Николай Васильев. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги биэриибитигэр сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтии буолара күүтүллэр. Дьэ, хас биирдии киһи бу орто туруу бараан дойдуга бэйэтин көрүнэн, тас көрүҥүн, кэрэтин, таҥаһын-сабын, дьэ ханна баҕарар ханна да буоллар оттон көрүнэ сылдьыахтаах буоллаҕа дии. Дьэ, Эн курдук Яколовачыгас костюми кэтэн дьэ. Тыга сылдьар бу. Дьэ, ол эйгэни бас билэр биһиги бүгүн таһымнаах ыалдьыттардаахпыт. Дьоно биһигини кытта бииргэ буолун, дьэ сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтии буолара күүтүллэр. Аха, ханна да арадьыймаҥ, наһаа үчүгэй ыалдьыттардаахпыт. Өссө биһи оонньуулаахпыт ээ. Дьэ, оонньуулаахпыт, этэргэлли үгэс буолбут диэххэ наада дьэ. Саамай сөп икки ыйытыылаахпыт. Аха. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит маннык ыйытыктаахпыт. Дьэрэ Зоя, бу эн тыҥыраҕын лааҕа ханнык дойдуга оҥоһуллубутун билэҕин? Ой, билбэтим, хаан да инник ыйытыгы бэйэбэр ыйыппатах эбиппин. Дэти курдук, хепте. Онон да күндү көрөөччүлэрбитигэр талабын. Салонга баран. Күндү көрөөччүлэрбитигэр биһи ыйытыкпыт инник. Дьэ бу тыҥырах лааҕа ханнык дойдуга оҥоһуллубутай? Бэйэбэр интэриэһинэй дьэрэ. Бастакы сөптөөх эппиэти биэрбит кыттааччыбыт тугуларый? Көрөөччүлэрбитигэр. Дьэ, аан бастакыннан эппиэттээн ыыппыт. Дьэ бу подарков маҕаһыыныттан биһиги сүрдээх үчүгэй сертификаты туттарабыт. Дьэ, онтон бу эппиэккитин буоллар, дьэ бу нүөмэргэ 894 279 22 62 нүөмэргэ бассаап ситимигэр дьэ тиэтэйин аан бастакыннан ыыппыт көрөөччүбүтүгэр дьэ сүрдээх үчүгэй подарков маҕаһыынтан сертификат. Дьэ иккис ыйытыкпыт. Иккис ыйытыыбыт дьэ аан дойдуга биллибит, аатырбыт Клеопатра кырасаабысса дьэ бу тириитэ сымнаҕас буоларыгар уонна өр кыраһыабай сылдьаары нууччалыы эттэххэ секретный ингредиент туттар эбит. Икки эссэбиитин ваннаҕа кутар эбит. Ол икки ингредиены дьэ ону бастакы эмиэ сөптөөх эппиэти биэрбит көрөөччүбүт наһаа үчүгэй бириис ылыаҕа. Ол курдук бары сөбүлээн сылдьар Лена кинотеатрыгар биир сеанска билет. Дьэ курдук. Онон күндү көрөөччүлэрбит кытаатын тиэтэйин, биһиги нүөмэрбит үлэлиир, дьэ уонна биэриибит түмүгэр биһиги кыайыылаахтарбытын этиэхпит. Дьэ, билигин буолларын оттон бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыттарын көрсүөххэйин. Ол курдук биһиэхэ бастакы ыалдьыппыт буолар Николай Неймохов. Бу Ытыс тыаһан бэлэхтээн биэриэххэйин. Кэһэнэн. Кэл. Ну, это бу мода, стиль киһитэ диэх курдук, көрүҥ хайдах курдук, үйэбэр маннык пиджак көрбөтөҕүм диэххэ наада. Аха, Николай Неймохов Саха сиригэр эрэ буолбакка Россияҕа кытта биллэр стилист, модельер уонна се ону таһынан кини флорист. Наһаа дьиктитэ, талааннаах киһи, барытыгар талааннаах киһи. Меха букет. Бэйэн оҕордун да? Бэйэм оҕордум букет. О, махтал, Коля, махтал. Наһаа үчүгэй красота. Хаһан да мен стилистен букет тута иликпин диэххэ. Исторический момент буолла диэххэ наада. Наһаа үчүгэй дикий отой тутуон да куттанар эбит. Эчи үчүгэйин бу стилист оҥорор букеты диэх курдук. Ача студиябытыгар киирэн олоруохха, Коля ас. Дьара. Ва, манаха үчүгэй димана маннык көстөр гына көрөөччүлэр битигэр эмиэ көрдөрүөххэ маны ууруохха. Дьэ бу Николай кэлэргэн специально олох күлүмүрдээн аҕай кибиличчиэн аҕай кэлэн олоробут. Стилист кэлэр диэбиттэригэр иккиэн долгуйан тугу кэтэбит диye. Коля аһара долгуйан хаҥа дьыл буолбу. Кылабачыын. Тыга хадьа буола кэлбит. Киниэхэ бассаара бу эмиэ кылабачыга стиппиле кэттэмиин диэбит курдук. Чэ, Коля, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бу стилист идэтигэр эн хайдах кэлбиккиний? Мин бэйэм бастакы улахан проектым Мисс Якутия буолар сөп. Бу Саха сиригэр кырыһы кыргыттар күрэхтэһиилэрэ баар дии. Онно сүрбэ сыллаахтан саҕалаабытым. Получай туох диэн буолар. Уже үстэн тахха сыл буолла диэбит курдук сөп. Онтон саҕалаан мин уже бэйэбин уже стилист курдук билинэбин. Уонна бэйэм эмиэ үөрэҕим 5 сыл туох бүтэрбитим. Конструктор швейных изделий буолар сөп. Мен булаана ол иһин модельер курдук өссө үлэлиибин. Э, бэйэн идэҕинэн Аха, бэйэм анал үөрэхтээх идэҕинэн. эбиккин дии Оннук. стилист. Ата бу флорист диэн туох диэний? Флорист диэн мин букеттары оҥоробун сөп. Ол таһын оҕолору үөртэбин. Букет хомуйарга. Туох буолар. Эмиэ үстэн таха сыл буолла үлэлээбитим флористынан. Билигин эмиэ үлэлиибин. Мин ити туспа хоббим курдук буолар. Оҕолору үөрэтэн, саҥаҕа саҥа билиини көрдөрөн диэбит курдук. Уонна бу упаковкаларын барытын бэйэм хайыбын айаммын эбэтэр кимтэн эрэ көрөм иһин биир киһи киһиттэн үөрэнэн дии. Элбэх үөрэҕи үөрэппитим, көрбүтүм видео через YouTube через диэххэ да хэп курдук сөп. Онно үөрэнэммин бу ити идэни эмиэ ылбытым. Баһалаабытым үчүгэйдик. Эн санааҕар саха дьоно саха иһигэр моданы тутуһаллар? Аха, нургулаханнык күүскэ тутуһаллар диэхпин баарабын. Тоҕойдахына элбэх паай стильнэй киһи бар. Атын дойдулар эмиэ кытта тэҥҥэ хааман иһэбит диэбит курдук. Оннук би даже саха иригэр өссө күүстээх элбэх стилист Мин эмиэ оннук стильный дьаһанабын дьоннор бааллар дьаһанабын. саха иһин олохтоохторо бары моднай байлар, Оннук. тренды барытын билэллэр. Онтон модельер диэн холобур кини Кини булаана таҥас тигэр буолар сөп. Мин эмиэ бэйэм хас даҕаны туох коллекциябын таһаара сылдьыбытым таҥас киэнин. Бастакым эр киһи киэнэ онтон дьахтар киэнин таһаарбытым. Бу иннибэр эмиэ үһүс туохпун таһаарыахпын баарабын. Өссө уже идеялар бааллар диэбит курдук. Уонна Антон хатыры хаҕылыгам диэн эрэннэрэбин. Бардалгыы күүтэбит. Отон көр, билигин бу кыһыҥҥы бириэмэҕэ дьэ туох олох этэргэ в самом тренде сылдьарый? Антон тренд булаана диэтэххэ, это мода буолар булай бэйэтэ. Хас биирдии киһи бэйэтигэр туспа стиллээх буолар сөп. Туох диэн эппиттэрэ. Можно быть стильным, а не модным диэбит курдук. Модным это хас күн аайы тренд уларыйа турар буолаайы. Ол иһин стиль хас биирдии киһиэхэ баар. Онно мин эмиэ бэйэм көмөлөһөн, тэҥҥэ таҥыннарабын, маҕаһыыннарга тэҥҥэ сылдьан, съемкаларга, ынырык элбэх хас күн аайы съемка диэбит курдук да миэхэ съемкаттан съемкаҕа ол иһин эмиэ олус интэриэһинэй маннык идэйиэхпин баарым. Ити стилист туга. Сөп. Наһаа үчүгэй. Онтон уопсайынан хаха иһигэр стилистэр төһөлбөххүтүй? Fashion, тусовка диэбит курдук. Баарбыт аха. Элбэхпит дьиҥэр сөп. Модельердар да бааллар, элбэхтэр дизайнер одежды буолар булаайы. Онон таһан стилистэр эмиэ элбэхпит. Үксүн кыргыттар сөп. Хаха иһигэр булаана мин билэрбинэн мин онно Сибиир уол бар стилист. Эмиэ бэйэбитин кытта үчүгдүк сүбэбит да алтыһабыт, сүбэбитин бэрсэбит, бэйэбитигэр көмөлөһөбүт диэх баарым. Сөп. Онтон бу Усанан аан дойдуга үксэ стилист эр дьоннор ди. Дизайнердар эмиэ. Онтон дизайнердар. Сен Лоран, Карл Лагерфельд, иҥин наһаа үчүгэй. Биллиилээх дьоннор, модаҕа сыһыаннаах дьоннор. Эйиэхэ кумир курдук буолаллар да. Олора кими пример курдук ылыннаҕыный? Миэхэ оннук улахан суох сөп, дьиҥэр. Тоҕо мин бэйэм уруккуттан стильно таҥнабын диэхпин баарабын сөп. Олох туохтан да оскуола саҕаттан сөп. Ону суон бирис класста уже таҥнан барбытым. Билэртим уже мин туох диэн буоларбын. Модельер, дизайн одежды бол дизайнер одежды буолабын диэн. Ол иһин туох это? Кыр эрдэххиттэн билэр этим. Оннук биллэр этэ, уже көстөр этэ. Эс үчүгэйин хорох киһи. Били батта да эрбата куйдурбат да профессиятын. Хас биирдии маннык бу стилист, модельер бэйэтэ туспа вкустааҕа буолуо дии. Эн Хас холобура биирдии бэйэтэ Аха, туспа олох туох көрүүлээх буолар сөп. Миэнэ булаана маннык туох оҕус буолар. Дьон маннык туохтарын диэбиттэрин диэхэ подчеркивайдыыр. Маннык инструктарын ол таһынан сэ туох буолар. Недостатки диэн буолар дии. Олору маннык кистээн съемкалы ынырык элбэхтэ съемкалыбыт онно таҥындарабын дьоннор оннук. Сөп. Онтон бу ан холобура бу моделлерге булан берер булан дии таҥас Моделлер буолбаха, моделлерге уже маннык туох бар. Биһи бэйэбит Нургухан команданан буолар булаайы творческий съемка оҥоробут. Онно хүрбэтчэ киһи үлэлиир диэбит курдук биир съемкаҕа биир кыыһы таҥыннарарга диэбит курдук сөп. А так индивидуальный дьоннор бааллар сөп. Онно булаана эмиэ улахан команда 5-6 киһи буолар. Ол уже туох буолар. Дьон тугу баҕарбытын диэбит курдук сөп. Таҥыннаран съемкалыыбыт. Образтарын хайдах булаҕыный? Эрдэттэн кэпсэтэбит. Бу тас эйгэлэрин көрөҕүн дуу, эбэтэр киһи ис эйгэтин көрөн? Таһан эр буолбакка ис эйгэтин эмиэ көрөбүн. Дьон баҕарарын эмиэ истэбин үчүгэйдик. Биһи Зоялыын эмиэ элбэхтэ үлэлэспиппит дии. Хас да съемкалаабыппыт. Ол иһин туох олус интэриэһинэй миэхэ дьону кытта кэпсэтэргэ дьиҥэр сөп. Уже эн эмиэ дьону кытта кэпсэҥҥин психолог курдук буолаан. Хас сыр аайы атын дьон, онно олус интэриэһинэй. Онтон холобур бии бар атын атыттарбыт дии, ким эрэ сырдык, ким эрэ хараҥа, ону бу ырдык киһиэхэ бу өҥ бассыбат индиан бар да, Улахан оннук суох диэхпин баарабын сөп. Хим бир хас бидди киһиэхэ хардах баар дьүһүн бассыам диэн. Самое главное маннык туох буолар булаайы сөпкө подбирайдыахха наада таҥастарын булан көрөн ол иһин стилистен биһиги баарбыт оннукка таҥаннаран көмөлөһөргө Өҥөһөпкө дьэрэлиэххэ наада дии. Эн бэйэм хайдах ордук таҥнааный? Мин олус ынныр кэлбэх туох стиль пробуйдаабытым. Ол иһин онтон хас күн аайы атыннык хаһан да хатыламмат диэхпин баарабын таҥастарым. Онтон биир маннык туура кытта улардан таҥнар буолаан дьиһин биир. Ол иһин онтон хөбүлүбүн таҥнарбын онно маҕаннардан дьарбын. Да, үчүгэй. Билигин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэннэ бииргэ буолуохпут. Хайа да биһинниин. Аха, хайатар даҕаны олох сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтии буолуоҕа онон Биһигини да бииргэ буолун. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Дьэ күндү көрөөччүлэрбит өсөлгүл даҕатын этэбит. Эһиги уонна бири быһа эфиригэр холбонон олороҕут. Дьэ билигин көрсүөххэйин биһиги бу өрөспүүбүлүкэтигэр биир тарбахха баттанар визажиспытын ол курдук көрсүөххэйин Нинель Данилова. Үтүө киэһэннэн Нинель. Үтүө киэһэннэн. Онотон Нинели кытта бүгүн күүс-көмө буолуоҕа кини ассистентката Милена Татаринова. Милена, үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Махтал биһиэхэ кэлбиккитигэр. Николай Неймохов, Нинель, Милена, билсэҕит да эһиги? Билсэргит буола биир. Биттэн үлэлэспиккин? Туора проект это? Элбэх проекттан проекттаахпыт, онно тэҥҥэ билиҥҥээҥҥэ үлэлиибит. Хас күн аайы съемка тэҥҥэ сылдьабыт. Ага. Сэр. Нинель, үчүгэй баай ааттаах эбиккин, модный баай диэххэ. Идэҕэр барсар. Эн Анал үөрэхтээххин да бу идэҕэ хайдах кэлбиккиний? Көрөрдэххиттэн визажист буолуоххун баҕарар этиҥ да эбэтэр хайдах манна кэлбиккиний? Үтүө киэһэннэн мин аатым Нинель Данилова, визажиспын, профессиональный макияж, оскуола тэритээччибин уонна онлайн-курспун сотору таһаарабын аныгыскы ыйга. Макияжка и творчествоҕа мин кыра эрдэхпиттэн тардыһар этим. Сөп. Онно чугас дьонум үчүгэй баайытык өйөөбүттэрэ, көмөлөспүттэрэ. Мин маннык творчествоҕа арыллар кэммэр. Творчествобар арыллыбытым и творчествобар арыллыбытым олус оннук кыра эрдэхпиттэн буолбатах. Бастатан туран мин финансово-экономическай институту бүтэрбитим уонна бухгалтерынан үлэлээбитим. Э, От аятын эйгеттен келбите харчы эйгетиттен ол хайдах кэлин хааллын краска, жа макияж. Визажист эйгетигер. Визажист эйгетигер. Аны Мин бастаан декретный отпуска барбытым. Осынан декретке барбытахтарына талааннар арыллар. Торт астыллар, визажист буолаллар, Нинель курдук. Оннук буолбутум. Онна дьиэбэр олорбутум, бэйэбин краскаланар этим, чугас дьоннорум краскаланар этим. Онтон творческай дьоннору кытта, съемкалары кытта алтыһан проекторга үлэлээн саҕалаабытым. Бу миэнэ диэн таайбытым. Отон бу диэн эттэхинэн бэйэҕиттэн саҕалаатаҕын дии? Да. Оннук. Онтон бу бухгалтер бу ахсаан суот эйгэтигэр үлэлиһи дьаҥын арай бу визажист буолан хаалбыккынан чугас дьону хайдах ылыннылар? Чөй баайты кайабыттара. Соһуйбатылар эги. Хоох соһуйбатылар. Тоҕо диэтэххэ, математика уонна творчество тэҥҥэ сылдьаллар. Мин, мин холобур дьону көрөрбөр сразу золотой сечениены көрөбүн, пропорцияларын. Экономист курдук. Экономист курдук. Суот учет. Син биир барта Ыллыҥ да суот отчет. Мэн маннык краскаланан кэс ким батта. Суот учет. Правила, пропорции, маннык үчүгэйдик косметиканы туттарга эн хим биир соттуохтааххын. Бу ааҕар суоттуур үлэлии сылдьыбыт эйгэн, оттон бу билиҥҥи үлэлии сылдьаргар олох улахан төһүү күүс буолар. Сүрдээх үчүгэй. Бүгүн биһи боростой кэпсэтии буотах, бачча стилист, визажист, визажист көмөлөһөөччүтэ баарынан туһанан саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания уонна биэрии продюсера бүгүн биһиэхэ дьэ герой буолар кини Сардана Омукова. Олох быһа эфиргэ дьэ билигин тутатына. Биһи биэриибит тутаах киһитэ диэххэ элбэҕи быһаарар, отой тутаах боппуруостары барытын Хардана быһаарар. Бүгүн хата түргэн баайта көбүлэстэ, Хардана махтал. Сардана күннээх олоххо эттэххэ оҥосторгун өр макияжтанар гыйныйын хөбүлээбэххин дьэ. Оны пии тутан ылан дьэ бу Сүрдээх улахан тургутууну ааһар курдук. Бүгүн стилистер үлэлэйихтэрэ уонна визажистар Хардаананы биһи биһини кытта бииргэ буолун биэрии түмүгэр көрүөхпүт нуучалыы эттэххэ преображение буолуоҕа. Киириэххэ дьэ быһа эфирга олорон көрөөччүлэрбит көрөн олордохторуна визажист Сардаанан оҥоруоҕа, стилист краскалаабытын кэннэ бу стилист Коля хайыаҕа дьэ бу хайдах Сардаанаҕа таҥас бассарын, биһи таҥас бэлэмнээбиппит эрдэ, ону Сардаанаҕа бассар таҥаһа кэтэрдиэҕэ. Коля көрө туруоххун һээп, дьэ хайдах таҥастар баалларын. Манна таҥас-сап туох баар кэрэ эйгэтэ, сэбэрэтэ барыта баар. Бу диэки Коля таһаарабытта көрдөрүөххэ көрө. Сэрэнэн, сэрбэнэн. Көстөр да, көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэ. Дьэ бу курдук. Бу туһунан барытынан тус-туспа кэпсиэҕим. Хайдах бассарын, тугу кытта бассарын диэбит курдук. Билигин былаана бастакы преображениебытыгар былаан туох буолар сөп. Бу Сардаанаҕа более туох оҕус оҥоруохпут. Нюд Естественнай. үлэтигэр хайдах кэлэрин, но стильнай буоларга. Стильнай буоларыгар биһиги обраһыгар акцент уоһугар оҥоруохпут. Бордовай оттеноктаах, үчүгэй баайты глянцевай уоһу оҥоруохпут. Онтон хаастарын Доверие хаһан буолар бүтүүтэ көрүөхпүн баҕардым. Хаастарын естественный соҕустук хааларыахпыт, подчеркивайдыыбын сырдык оттеноктарынан. Оннук хап-хара смоки, олох маннык ыарахан растушевкалаах, олох маннык ыарахан оттеноктары бүгүҥҥү уобараспытыгар туттубаппыт. Олох естественный, легкай, маннык более современный образ кыратык оҥорон көрдөрүөхпүт. Үлэтигэр оннук да туһанан, оннук үөрэнэн, бэйэтэ үөрэнэн кэлиэн. Бэйэтигэр оннук макияж үчүгэй баайытык с легкостью. барсан с утра оҥоруоҕун Бу уопсайынан күннээҕи сырыытыгар Күннээҕи сырыытыгар бассар. Наһаа билистразыйын уурбаппыппа. Бас бу көрөөччүлэр бүтэр этиэххэ, табия хадаан би билбэппит. Же түгэнинэн туһанан ыйытан хаалыахха бастан бу хайдах туохтан хагаланарый? Же сөптөөх макияж. Макияжка бастан туран биһиги Бу холобур тугуй? Ырастыыбыт, сырайбытын, мин уже мицеллярный ууннан үчүгэй баайтык ырастаатым. Ону билигин очищение кэнниттэн биһиги увлажняйдыыбыт. Сыворотка, эссенция, он самый-самый секрет макияж секрета это үчүгэй баайа качественно подготовленная кожа. Ол Бастаан бэлэмниибит Бастаан бэлэмниибит. Ол кэнниттэн эрэ тональнай средствонан туттабыт. Билигин биһиги увлажняйдыыбыт, онтон ровный ровный тон оҥоробут. Тугу тугу бистибитий? Очищение, ага, мицеллярной водой. Билигин биһиги Кыһын наһаа хатырар дии киһитириитэ. Тылстымны Биһиги климаппыт олус күүстээх, билигин тымныы, ол иһин биһиги сырайбыт олус күүскэ хатар. Сырайбыт, илиибит, уоспут, ол иһин үчүгэй баайтык үчүгэй, качественнай, увлажняющий продукталарынан туттуохха наада. Бу холобура мин корейскай косметиканнан үчүгэй баайдык сирэйбитин увлажняйдыыбын. Крем барда. Олата ыраастыыбыт очищение, онтон эмульсия купуппут биспиппитке. Эмульсия, сыворотка. Сыворотка, крем. Антон крем. Барыта этабынан де, по этапу. Этап по этапу все. Марын этен аһардыбытын диэки кырдьык биһи условиябыт климапыт кырдьык тымныы. Чугаһатар биир эссе иккис Колялыын таҥас көрө туруохпут. Тириибит наһаа маннык катар хайыта барар дии кырдьык. Онотон ти баһарын эттин баһалаахти бу маннык маннык туллар диэн. Онно биир биир этиэхтээхпин да. Бары дьоҥҥо биһиги суровай климаппытыгар улахан уу иһиэххэ наада. Дети, күндү көрөөччүлэр, истэн кэбиһин. Биһиги климаппытыгар дьаһаамай сүрүнүгэр уу ууну иһиэхтээхпит. Ууну иһиэхтээхпит. Хас литрэ ууну иһиэхтээхпит ити күҥҥэ? Отопительный сезон саҕаламмытыгар, кыһын саҕаламмытыгар биһиги климаппыт олус сухой, агрессивный буолбутун иһиттэн ууну иһиэхтээхпит. Аны норма хайдаҕын биир-икки литрэ ыраас ууну чай да буолбатах аны ааҕыллыбат сок буолбатах ыраас уу минньигэс буолбакка олох саахарайын хук буолуохтаах хайхардаана хайдаҕый наһашыгайда ва да кожа таһымнаах аспаҕай буолбут Дэр аны манна биһиги Николайбыт таҥастарын сыымайда да сыымайда. Аха үөрэттим дьэ Мара. Дьара. Дьабар бээн туох курдук. Тугу булан таллы. Бу бастакы образпытыгар маннык эмиэ үлэҕэ кэлиэххэ сөп дии саныыбын. Ожо бэйэм долгуйдум Сарданаҕа туох кэтэрдиллэрин билэр. Монохром диэн курдук. Барыта биир дьүһүннээх. Э, монохром диэн буолар. Барыта биир. Монохром диэн буолар сөп. Более маннык туох оҕус буолар. Свободнай, холку, уонна хамсанарга арен туох оҕус буолар. Удобнай. Онно билиҥҥи кыһыҥҥа эмиэ Халыҥ ичигэс буолар дии, халыҥ оҕус буолар сөп. Кыратык трикотаж буолар дии. Иккис образ булаана. Хаҥа дьыл көрөбүт да. Хаҥа дьыл бутуйар булаана. Булаанда кынахпытын сөп. Хардааны көрүмэ дии. Туох көрүмэ. Бу аннык кистэлэҥ буоллун эйиэхэ. Сылга маннык блестящай поетки, уонна бу аннык туохтар в тренде будут сөп. Ну, хаддер миин кытта сычча. Чээмманы кэппекке. Ымсыр баппыт. Бу улаан туспа майка хэп бэйэтэ юбка, онно маннык дополнение курдук, маннык туох кэтиэхпитин сөп. Хаҥа жыл кэлэн иһэрэ дьэ билиннэ. Мин түгэнэн туһанан этиэм. Кэллэ дьэ. Кэлэн. Мин кэлэн турабын. Бу Наһаа үчүгэй таҥастары Сардаана стилист Николай Неймохов кэтэрдэрэ образтарын биһиэхэ инстор маҕаһын Аха, инстор наһаа үчүгэй маҕаһын экспоҕа үһүс этээскэ бар. Барыта бу ол маҕаһыынтан таҥастар. Эрэ салгыы образпытын. Салгыы туохпутугар хайахпыт сөп деловой үлэҕэ сөп. Хайдах үлэҕэ сильнай буолуохха наадатын, онно онно хас биирдии таҥныахтаах диэх маарабын. Наһаа үчүгэй. Үлэтигэр да кэтиэн хэп бу. Үлэтигэр даҕаны. Ардаана инстор маҕаһыыҥҥа баран атылаһар эбит. Бу же таҥаһынан уна туохха барыан сөп. Доҕотторун кытта көрсө ханнар олоро ел курдук сөп. Кажа тири Ага, мода вот та. Ага, мода. Бэм. Кожа ди. Кожа, бэм тири таҥастарына били. Атам бу маны кытта Аха, бу маннык боростуой эрэ буолбатын гына сөп. Атахтан хана эмиэ кэпсэтиэхпит. Бу маннык үрдүтүнэн бу маннык накидка хайыахпытын сөп. Асимметричный туох эмиэ быһылга ынырык тренд буоларытта. Бу маннык үрдүк үрдүтүнэн. Этебин да кыратык билэбин. Асимметри туох симметрия крой диэн. Асимметричный крой. Бу маннык курдук буолар сөп. Олус интересный. Сардаана той көрүмэ супер буолара боло. Сөп. Онна туох ынырык наадалаах хайдах эксуар кэтэргэ диэбит курдук ытырҕатын эмиэ туспа көрөхпүт уонна талахпыт сөп. Чаһыта, суука де. Кырдык маннык спортивный Аа, Эмиэ олус интэриэһинэй буола. Бу маннык билин курс туохтар, кибитэрэлэр, эмиэ ынырык туохтар тренд дьаллар сөп. Бу маннык таҥыннахытына түргэнник кэттин, онно бардын, онно өссө стильнай буолаҕын сөп. Уопсайынан бу киһи маҕаһыыҥҥа баран баран хайдаҕы ордук ордук буолу дьаһаныгыный? Биир сыаналаах таҥаһы ыларым ордуктуу эбэтэр элбэх баҕайы хас да образтаах маннык чэпчэки сыаналаах Ол сумма, холобур, биир суммаҕа. Биир сыаналаах куопта дуу, холобур, чэ, отой уон хүрбэ тыһынчалах дуу, эбэтэр ол суммаах элбэх образты. Туох диэх баарым мин онно. Туох дииллэрий? Хас биирдии киһи эмиэ бэйэтэ стиллаах диэбитим дии. Бэйэтин стилинэн маҕаһыыннары көрөн, кэрийэн буолуон сөп дии саныыбын. Бу брендовай таҥас ылаҕыт дуу, ол эбэтэр маннык хас элбэх таҥас ылаҕын дуу диэн курдук дии. Бэйэҕиттэн ол эмиэ тутулуктаах булаайы. Если себе позволяешь, конечно, брендовай таҥаһы хаадалыаххын эмиэ сөп диэбит курдук. Более маннык олох богато, красиво көстөр гына. А, аха, оннук хас биирдии киһи таҥнан сөп. Маннык чэпчэки сыаналаах эбэһээт буолбакка, ыныргы үчүгэйдик таҥныаххын сөп. Например, хүрбэ да тыһынча диэккалы. Ата эн стилист буолар быһытынан куоракка улсаҕа көрө онду ой бу киһи шөбө таҥныбыт. Бу киһи невкусно баайтык таҥныбыт. Инник сен көрбөппүн. Наадыйбаппын даҕаны эһэ, мин тохторо көрөбүн ким үчүгэйдик таҥна сылдьарын диэбит курдук. Айыха харахтар быраҕаллыбыта, ол аата үчүгэй диэн буолар. Тиэмин бесиэхпин даже эп диэбит курдук кэпсэтэн, үссэтэн диэбиккэ ылы. Онно онтон истиннэн дьоннор хин биир бэйэлэрэ олус интэриэһинэй дьон буолалар булаайы. Ол иһин интэриэһинэй. Аа, наһаа үчүгэйдик. Интэриэһинэй мода эйгэтэ. Барыта хайдара Корейскай баҕайы стиль буолан хаалла быһыылаах ти. Оннук техпин баар бааппын. Хайдах стиль дигини? Коре, ну, кей-поп инде курдук та, оннук буолбата. Ана буолла. Ити кыракый 14, 15 саастаах оҕолорго. 12 Эдэр оҕолорго. Онтон бир улахан киһи маннык держана. Билигин эти оверсайз инен модный тыллар баалар ди. Оверсайз билэҕин Коля оверсайз диэн тугун? Ханна эрэ билэр этим диэн. Ханна эрэ аахпытым быалыга байды. Этэбин да оверсайз холобур бу Коля кэтэн турар бэҕиттэн Урок моды. бэҥ бу размергыттан улахан хоҕус киэҥ куоҥ е 200 размер улахан буолан сөп. Стаа маннык киэҥ соҕус. размерин диретим 200 размер буолан. Я знаю. Оверсайз бу блестящий пиджак кэппитиҥ буолтар модный буолуохтаа этиҥ. Ото миэ хайдах Бүгүн да модный буотах э дьэбэли. Стильный да модный да. Олох модный диэбит. Уа, Хардана, просто ой чай көрүмэ хэ, баһаалыста. Барыта бүттэ көрүөхпүт. Билигин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт. Күндү көрөөччүлэр биһигини кытта бииргэ буолун. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна. Дьэ, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания уонна биэрии продюсерын Сардана Омукованы быһа эфирга дьэ визажистар, стилистар уонна сэбиитин баттаҕан дьэ үрдээх үлэ бөҕө бара турар оҥоро олороллор, оҥоро тураллар. Оны биһи баарын икки ыйытыы биэрбиппит Икки ыйытыы биэрбиппит, дьэ ол ыйытыкпыт биһинэ бастакыбыт. Бу тыҥырах лааҕа... Кайылахтар билинилэр дии? Аха, тыҥырах лааҕа дьэ ханнык дойдуга аан бастаан оҥоһуллубутай диэн ыйытыыбытын биэрбиппит. Аныттан иккис ыйытыыбыт буоллаҕына ким диэн этэй? Иккиспит э биир э итиэн вопроска кыайлах биллибит. Миэнигэр биллэлик, ол иһин эппиэттэргитин күүтэбит. Күүтэбит. Ол курдук дьэ Клеопатра аан дойдуга биллибит красавица, тириитэ, нучалайтаха кожата, дьэ бу сымнаҕас буоларын туһугар, онно өр кырасыабай сылдьаары ваннатыгар икки секретный туох ингредиены кутар этэй. Дьэ, кытаатын күндү көрөөччүлэрбит тиэтэйин, аннырык үчүгэй бириистэри ыллааҕыт. Киинэ театрыгар. Мин мин вопроспар, э, мин ыйытыкпар кэппиэттээбит киһи сөбүлээн сылдьар Лена кинотеатрга киинэҕэ сеанска билет ылар. Оттон мин ыйытыкпар уллаана подарков маҕаһыынтан сүрдээх үчүгэй сертификат. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу Биһиги экраммытыгар эһиги көрөҕүт. Телеграм канал QR кода турар дэтинэн эһиги биһиги биэриибитигэр Телеграмҥа киирэҥҥит ыйытыктарга атын ыйытыылары биэриэххитин сөп, темалары этиэххитин сөп, кэпсэтиигэ бу быһа эфир кэпсэтиитигэр кыттыһыаххытын сөп. Холобур, көрөөччүлэр бу Телеграм QR кодунан Телеграмҥа киирэн ханнык холобур теманы кэпсэтиэхпитин өһөбүн эһи бээҕит Билигин баар кырдьык спонсордар игин бааллар уга. Бэт буолте спонсордар бар буоллаххытына эмиэ QR кодунан телеграмҥа киирэн Сүрдээх үчүгэй приложение бар. Да, ол камераны бу экраҥҥа туттахытына тутатына бэйэтэ хараазарыйа. Баҕар ким эрэ кыттыан баҕарара буол диэ. Биһи уонна биэриигэ. Онно эмиэ QR кодунан киирэҕит, телеграмҥа киирин уонна суруйун. Дара манна дьаҕайдаах оргуйуу буола турар. О, мэһэйдээбэппин да баран көрүөххэ. Олох. Ой, Сардана! Тубустара тупсан иһэр Мисс Якутияҕа кыттарбыт буолуо. Улаҕара Бу биэрии кэннэ. муспуккун буолла. Просто тупсут, тупсач дииллэр этэ да. Ачыгы. Хааһын оҥоробун. Аны аһары Бу ким? Нинель. Нинельтан. Аха. Маннык биирдэ эмитэ түгэн буола сылдьыбыта дуо? Холоро бэйэн кыһылла-кыһылла оҥордун, кырааскалаатын диэ. Ону холоро сөбүлээбэтэх иһин клиеннэр бар буолааччылар да. Хэтте эрэ маны бу хэҥээрбэтим, сөбүлээбэтим. Баран муунан кэбиһэбин да. Ата нараһаны булан сөп була олоххо. Мин опытпар оннук клиент сөбүлээбэттэр сөбүлээбэт макияһын мин постоянно ыйыта сылдьабын. Хааһын үчүгэй доо, кожан комфортный буолла доо диэн. Хадьах помада, хадьах помадын талаҕын, ону хараҕын хадьах оҥоруоххун баҕараҕын диэн оннук элбэх вопрос ыйытааччыбын клиеннарбыттан. Ол иһин оннук маннык эрэ краскалыыбын эйигин онно бүттэ, ону Аны хаһан да оҥорбоппун. Ата хас биирдии клиеҥҥа кырдьык олох Индивидуальный подходтаахпын. Аха. Антон бары, бары биһиги раз-раз сырайдаахпыт Кими бэйэтэ туспа психология буолла Туспа психология. Онна маннык киһини кытта кэпсэтэрбин олус сөбүлүүбүн. Онна барыларыгар оннук баҕа санаабыттан красотаны бэлэхтиэхпин олус баҕарабын. Наа, үчүгэй. Үчүгэй диye. Аны вообще хааһа хоох киһи. Аха. Аны хаастарын олох с нуля рисую или перманент, перманентный макияжы еген маннык сотторон косметиканнан Оттон саҥаттан да форматын уларыбын уларытабын Ол иһин Хааһы уруһуйдууру олус сөбүлүүбүн. Онтон ортотунан төһө өр оҥороччугунуй? Холобур, биһиэхэ бу сүүрбэ мүнүүтэ хаалла. Эфирбит бүтэрэ. Эфирбит бүтүө. Ардаана красавица эссе тупсуо до биэрии бүтүүтэ. Да. Билин биһиги хааһын бүтэриэхпит. Онтон уоһун, онтон хараҕын. Биһи Хардаанабыт өссө манна бу Николай көрүүтүнэн да таҥнан киэргэнэн сэмэнэн биһиэхэ манна муода хааман көрдөрүөхтээх этэ. Онтон Оби арадьытар бу пола батта мэһэйдээбиппит. Колеттан ыйытыкпыт. Коля кэлбэттэх. Ненель таҥыннарабытый. Өссө төгүл манна таҥастарбытын сыымайдаан көрүөххэйин. Оннуттан бу түгэх онно кыһыл түүпүлэ онно бу туох эрэ Атын бу баны буллаана бу хабылга хоох диэн ылбытым сөп. Кырдык маннык үлэтигэр эми удобнай буоларын гына бу маннык курдук эппиппитин курдук бу ванны кытта кэтиэн сөп. Бу маннык кыһыл тугут даже кытта кыттаҕына көрүн ол шүйдүк көстөр дии. Бу холобур туох диэн хөп аата бу атахтаҥаһа туох диэн болорой? Бу булаан. Араас диэн лоферы. Антон аха лоферы диэн буолан сөп, макасины даже диэн буолан сөп. Ол иһин эмиэ маннык туох элбэх обраһа кытта басар диэн курдук. Билигин булаана биһи маннык этэрдэн көрүөхпүт сөп. Ону олох Көрбөккө. Тайна. Ону кэлинне көстүбэт миигин. Үлэтиэр Бу тайхаҥа дьол курдук дии. Онто бу маннык дьүөрэлэһии маҕан хара билигин туох актуальный да, модный. Бу самый актуальный диэх баарым билигин сөп. Ону маннык Инспорттан манныгы ылыкка киэҥ ыстаан онно хөп. Оны кыратык маннык симинэҕит небрежный хаустук сөп. Оччоҕуна көрүн ынырык астыктык көстөр. Атын бу маны кэттэхтэринэ ким эрэ манын быһыыта таһата красотата үтэн хаалбатта. Онтон билин маҕан оверсайз туһунан кэсиппиппитти. Оннук курдук бу бэйэтинэн диэбит курдук. Ол иһин маннык кэттэхтэринэ туох буолар. Баҕар олус стильнэйдик көстүө. Атын маннык сумка кэтиэн сөп эмиэ. Баҕар маннык фигура көрүөххүн баҕараҕын да, ол диэн уопсайынан. Уу атта баҕар мен олох ынырык кыра ханаабар ынырык красивый фигуралаах болум. Онтугайбын көрдөрө. Аны атын таҥаһалар буолахыт. Например, бу платье ылыхытына приталеннай. Ата биэхэ буолбатах. Кэрэ Кэрэ Ата эр дьоҥҥо водолазка, Более обтягивающий. Байын долун көрдөрөр. Спорт шик туох эме мода буола сылдьыбыта Билигин эмиэ актуальный? Ага, актуальный. Спорт шик. Конечно. Спорт шик. Кини дары бэһэт актуальный. Ва, спорт шик диэн көрөөччүлэргэ быһааран этэ. Холобур, спорт шик диэн туох этэй? Спорт шик диэн туох эмиэ удобство туһунан буолар бастатан туран сөп. Оннук үрэйэн туоха спортивнай таҥас курдук буолар булаайы. Бу, например, бу даже образпыт спортшикка барсыан сөптүү курдук. Тоойдахына трикотажнай, улаханнык облегающай буолбатах, свободный. А так облегающай эмиэ спортшикка эмиэ киирсэр сөп. Эн булаан, например, олус стильнайгын, онна туохха барыахын сөп. Спорт залга болар Спорт зал дьарыктан бараҥҥын. Онтон билигин бу эр киһиэхэ да ханнык Ото в тренде в моде. Дэрэ-дэрэ. Олоро баар манна ким эрэ көрөөччүлэрбититтэн олох хатаан таҥныбат иһин. Хайдах өҥегин да? Хайдах форма? Өр дьоннору эмиэ хаскаҕа түһэрээччибин. Маннык семяны эмиэ кэлээччилэр сөп. Кинилэргэ эмиэ туспа таҥынарабын. Кэргэнин, ол эр киһини бэйэтин таҥнараммын маннык семейный съемкалар буолар сөп. Ол эмиэ барыта индивидуально буолар. Маннык эттим, уонна сразу а маннык айаха точно бассарабыт диэн буолбат сөп. Ол маннык кэситэн, тэҥҥэ маҕаһыыннаргыт тажеттен аха сылдьан Өссө туох маннык өҥө бар дии стилистка маҕаһыыҥҥа быһыджан миэхэ холур таҥасталан биэри. Коля оннук ылы стилист өҥөтүн туһаныаххын сөп Оннук. Миэхэ доҕотторум мен оннук кэлээччилэр сөп. Бэйэлэр киэмэн тахан баран халыплааччылар. Ону дьэ кэрэммин олох бытааннык, аргайдык, ыксаабакка таҥыннарабын олох. Боростой киһи холобур хараҕар биллибэт Туоҕа эн көрөҕүн стилист хараҕынан. Уопсайынан таҥас маҕаһыыныгар баран-баран олох ыксаабакка сылдьыахха наада эбит. Ол бэлэм буолуохха наада. Бэлэм буолуохха наада. Заранее бу маны ылабын, ону ылабын диэн. Мин биир бэйэм буллаҕына холоро таҥас маҕаһыыныгар бардахпына хаттар нар туоххара ыксыыбын аҕай олох. Уонна били таҥан кэтэн көрө-көрөбүн, не хаттара хэние эмэстэн халайан хаалар курдук. Ол иһин никтерге стилистер бааллар сеп. Маннык кини киһи мнениета мелос наадалаах диэн киһиэхэ. Бу бассаар, бу бассыбат диэн эн бэйэҥ кэтэҕин онно хаддар олордоҕуна эн стилист бэйэтэ көннөрөн биэрэр. Бу маннык кэтиэххин сөп, бу маннык кытта диэн оччоҕуна кини же маннык уверенно оҕус бэйэтигэр эмиэ он билиһин стилист эмиэ олус туһалаах диэн тэҥэ таҥнарарга. Дэрэ Сардаанабыт Билигин таҥнар Хатору. Совсем не Кыра узнать. хаала, баттахпыт кыра хаалбыт. Долгуйаҕын да хардана. Конечно. Маны корох кэннэрин хаалырыхан сөп, бүттүн же. Ата бу кылама деген кедик ыстыбат, ыстыбат буола. Ата А, красота Билигин оннук естественности. мода. А, билигин бата би таҥаста таҥас, холобур макияжка ненел тох моднайый, в тренде, көрөөччүлэр бүтэр хүбэлиэххэ. Аны билигин самый актуальный образ здоровая кожа, здоровая красота индин буолар. Сияющая изнутри, прям сияющая кожа. Это самое сейчас в тренде. Көрөөччүлэр өйдөөн истиҥ. Ытыга сылдьар кожа. Ага, ытыга сылдьар сырайдаах буолуохтааххыт. Ол аата хайлайтер игин элбэхтэ бистиэхтээхпит да. Бу холобур биһиги хайлайтера хоох, оннук үчүгэй баайдык естественнай, онно румянай, Кыраҕын да баҕаастым мин диэки. Оо. Онтон баттахха туох Баттахха онтон кырдьык даҕаны ханнык стрижка билигин хаҥа дьылбыт чугаһаата. более актуальный диэххэ. Хайда оҥостобутуй? Саҥа сылы Тренди көрсөр. оннук в тренде оннук маннык воздушная иин укладкалар Үчүгэй буолуохтара образкытыгар. Воздушный диэн ол Воздушный, эмиэ естественный хаос баттахтаах. Бу курдук бэйэтэ бэйэтэ Аха. бэйэтэ волнистай баттахтаан курдук. Ардаанабыт Төһө хаалла бүтэн эрэр быһылаах. Бүтэн эрэр. Били таҥныахпыт. Таҥныахпыт, көрүөхпүт, уонна көрүөхпүт тугу өссө эбэр. Көрөн бараммыт көрдөкөр буолуохпут. Бу эфирга үлэлиир хайдаҕа эбитий, краскалыыр? Үчүгэй баайы, миэхэ комфортнай. Мин аттыбар ассистеным Милена диэн, кини баттах оҥорооччу, уонна мин табаарыһым Коля. Биһи кинини кытта постоянно иккиэн үлэлиибит. Ол иһин миэхэ комфортнай прямой эфирка. Бу тымныыга биһиги сайынын даҕаны сахалар кожабытын хайдах харыстаныахпытый? Бастатан туран увлажняйдыахха наада. Үчүгэй баайдык, эр киһи, дьахтар хим бир көрүнүөхтээхтэр бэйэ-бэйэтин уонна ежедневный уходка бастатан туран сарсыарда бириэмэни үдэлэйдээх Ото билигин холобур көрдөххө эдэр оҕолор эрдэ баай оҥостон хаалаллар. Осанан визажист быһыытынан тугу хүбэлиэҥэтэй төһө хас саастан холобур оҥостуохтаахтар Оҕо хас сааһыттан дьэ кыыс оҕо табыгастааҕай хас Итиннэ иһин бир кожатыгар туор охсуулааҕы буолуо дии холобура. Холобур наһаа дьабаччы Билигин оннук күүстээх возрастное ограничение косметика хоох. Холобур косметика уходовая арылы разделяется возрастной уход, да. Молодая кожа для сүрбэ плюс или возрастной кожа диэн арыллар. Ол иһин молодой кожа, подростковая кожаҕа оннук специализированный продукталар бааллар. Ону үчүгэй баайтык подростковый возрастан привычка ылынар буоллаҕына киһи наоборот үчүгэй. Билигин хотор кылгас тохтобулга барыахпыт. Онно дьэ Сардаана түптүргэнник дьэ образтарын кэтэн көрүөҕэ, күндү көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөҕэ. Николай олох манна оргуйаҕай турар дьаһардаанны таҥыннар охсоору. Саатын күндүгэр таха. Алыс интриһинэй буолар. Барта. Стилист үлэтин көрөбүт, визажи кытта холбоһон батта ситим Билигин блеск для губ хайыбын. Оны битер инибин көрүөхпүт. Атыңнан баран өссө туга эбэрбитин. Баҕар холобур ыйытыахтарын хэпти бу көтүппүт дьоннор кэлин телеграмҥа. би телеграммынан QR кодунан, эти телеграммынан киирэн бу Нинель холур ханнык өҥнөөх помаданы тутунна, сардаананы краскалыырыгар батта. Аха, холур биһонна петтиэхпитин хэпти кэлин. Аха, ол иһин QR кодунан күндү көрөөччүлэр киирэн телеграмҥа кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Сэр күндү көрөөччүлэрбит, билигин оттон кылгас тохтобулга барыаххайын да биһигини кытта бииргэ буолун, Хардаанабыт биһини тупсара Хардаананы көрүөхпүт дьэ, хаҥа образтааҕын. Да, биһини кытта бииргэ буолун. Ханнара барара буола пятница. Оҕус бачча оҕус да баран Сардаана. Сөп. Манта киэдэ. Дэрэ күндү көрөөччүлэрбит, эһиги уонна биэриигэ быһа эфиргэ холбонон олороҕут. Дьэ биһиги марын биэриибит иннитигэр ыйытыктары биэрбиппит. Дьэ ол ол ыйытыктарбытыгар биһиги кыайыылаахтарбыт билиннилэр. Дьэ ол курдук мин аан маҥнай ыйыппыт лаах туһунан билэбит. Ыйытык бар. Аха. Дьэ Зоя. Ханна бастакытын эбитий? Болҕойон иһит. Биһи ыйытыкпыт буоллаҕын бу Тыҥырах лааҕа ханнык дойдуга оҥоһуллубутай диэн, ол онно 8 9 64 түс 17 47 нүөмэрдээх көрөөччүбүт сөптөөх эппиэти ыыппыт да эппиэппит Кытай Кытай дойдутугар дьэ аан маҥнайгынан оҥоһуллубут эбит. Оны икки ыйытыыбыт. Клеопатра дьэ секретный ингредиена буолар эбит үүт уонна мүөт. Билигин даҕаны кэрэҥардар туттуоххутун сөп. Аҕыһын түөт уон түөт нүөмэрдээх нүөмэрдээх көрөөччүбүт сөпкө эппиэттээбит бастакыннан. Киниэхэ Лена кинотеатртан билет Номнуо Сардаанабыт бэлэм буолла быһылаах, быһа эфирга оҥордулар, баттаҕын, таҥаһын стилист талан биэрдэ, визажист сырайын оҥордо. Бэттэх киириэххэйин. Бүтэрбит чугаһаата уонна Уонна биэриибит курдук. Уонна дохсун ытыстыһанан көрсүөххэ Сардаана Омукова! Аютя Абычей! Иттибит саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания уонна биэриитин продюсера Сардана Омукова. Хайа той атын киһи киирэн кэлбитин курдук сумочка вот. Хайда хайда. Жара? Ва! Ага. Красота. Оны таһыгар таһаран баранна кадыр уларатан киллэрбиттэр көрдүм. Көрүннүн да бэйэҕин. Хайа? Уаннык үлэҕэ кыдьаххын Сардаана олох соһуйдаҕай мэр сарда. Дьара быһа эфирга тугу Наһастык мин хасын үҥкүүлээ проект барка болуму. Ханна бараган дьэ маннык образта. Да, конечно, хадыр баран болла. Дьиэлэн дьиэбэр баран туйан халахны. Астык баайы холор киһи маҕаһын аман турдаҕына киһи көрбөт Биир уон мүнүүтүгэр маннык таҥас булаҥҥын, таҥныаххын сөп, ону үлэҕэр, киэһэ маннык доҕотторун кытта көрсүөххүн сөп, рестораҥҥа, ол эбэтэр ханна эрэ булан круто. Көрсүөххүтүн сөп диир курдук. Хашой, махтал барыгар манаһам. О, махтал, Коля, Нинель, Милена, профессионал диэн маны эттэхтэрэ дии. Аха, аппаҕайах бириэмэҕэ бу холобур аҕыйах таҥас турар курдук ки. Аха. Онтон дьэ бу Сардаанаҕа бассар таҥаһы булан, талан Коля наһаа үчүгэйдик бу дьүөрэлээтэ. Өссө бу билигин модный асимметричный крой. Маннык деталлаах. Уонна Түппүлэт эмиэ яркий акцент тем буолар дии наһаа үчүгэй. Кырдык биир таҥаска бар Сочетание уоһун кытта дьэ. Оннук эмиэ көрөбүтсэ. Ону маннык өссө блестящий кырдык сумка Макияж хайдаай хардана. Макияж. Тох тиханаатын. Вообще нырыкастык. Хадыр маннык биле туох бай необычный бай Ага. Обычно биле оҥотторор буоллахпына олох Батта харах хойуу Яркайың болачы, ну, лука бидде Харах Харагы капкара да гыммакка бу бачча маннык эффектнай буолуон сөп Цветокоррекция. Оҥорбуппут цветокоррекцияны румянами. Онна бу макияж акцияныгар оска акцияны оҥорбуппут. Глянцевай, бордовай уоһу уруһуйдаабыппыт. Аны Сардана бэйэтэ дьиэтигэр манна үчүгэйдик с легкостью повторить сможешь. Көрү. Холобур туох ки харда бу. биир стилистан ыйытыахха батта кини бу манна кэми дьөрөлен Кэтиэн эппо сөп, дии. кэтиэн сөп. Аха. Бу инстор маҕаһыын таҥастара көрөөччүлэрбит баран экспоҕа Кырдык манна үс этээскэ. атаҕа көстүөҕэ. Аха, баран бу бу Ол таҥастары бээҕэт ылыаххытын Самое главное, Ардана атаҕа курдук көстүөҕэ. таҥастары. Эбэһэт көдүрөхтаахпыт эбиһик маннык кыргыттар эбэһэт ахтарын көдүрөхтарын иин наада диэн Е, уһатар курдук. Уһатар аха. Бакайда бартын кистээн бабатта хаччаппыр. Бу маннык үлэҕэ ини шөй. Кистээн бара сылдьыахпыт дии. Ардана Сөп. Зоя манна таҥас талар да талар, талар да талар. Аха, да бэм стебеле. Олох бэйэтэ стилист курдук. О, бу колор макияжыгар бассар бай дии. Аха, Нинель макияж. Оҥор макияжы. Бу манна кэлиэн үлэтигэр холобур манна кэлиэн сөп. Кэлиэн сөп. Аха. Баттаҕа холобур Нинель туох те бу легкие волны. Легкие волны, легкие волны. Аны сардаана эмиэ дьиэтигэр бэйэтэ оҥоруоҕун сөп. Үөрэниэххэ сөп. Үөрэниэххэ сөп. Ардана үөрэниэххин. Оннук наада бит аа. Нинель, Нинель. Бу биһиги модельбит нахнаххайда. Батта били аты дьиҥнээх модельлерге үөрэннэххитти. Би Ардана бут хайда. Сардана модель курду үчүгэй баайы олорбута, барытын терпеливо, каждый, то, что прорисовку, каждую кисточку мы терпела. Спасибо тебе большое, махтал. Эһиэхэ махтал Ардана модель модельное агентство барта. Бэйэтэ олус үчүгэй индивидуальная красоталаах. Мне нравится, что она такая светлая. Ага, сып-сырдык. Она запоминающийся такой образ. Эссе Ардана маны эме модный батта веснушкалардаах. Веснушкалардаах. Күн таптыыр. Ону киллерди. Күн таптыыр. Дьоно веснушкалар. Ага, Махтал олох. Олох бары көрөн туран олох хайга кэпсиит. Аара долгутан кэбистибит. Макияжка тональнигынан ол веснушкаларын саппатаҕым для придания эффекта естественности. Ди, ол иһин он тамия холобур көстөр ди. Кырдьык даҕаны олох естественная красота превыше всего диэбит. Ардана секрет буотах буоллаҕа тохти чакара этен кэһэххэ бачча оҥостубучча Сардана вот холостая молодая да научил это Это было лишнее. Маннык маннык стиль хин таҥнааччым хап только мен хаан да хобулуу кэйин маннык хобулуу кыттайын маннык кэтэн көрөөччү. Айы хана олус бассарави. Көрдүм. Бир ыйытылаахпын да, оннук Оскар кыһыл помадалаах төһө комфортнай эйиэхэ бэйэҕэр? Оттон хаһан эрэ биирдэ маннык түпүрэни кытта биирдэ маннык тахса сылдьыбытым. Ханга дьыл бэйэн корпоратив эйим болар дии. Биир бу көрдөр көрөөччүлэр битиэр эссе биирдэ эргий Иван чугас баран. Аха. Оны биһиэхэ кэлэн бу Сардаанан оҥорбут биһиэхэ студиябыт ыалдьыттаабыт көрөөччүлэр битигэр элбэх туһалааҕы эппит Миленаҕа, Нинельга, Коляҕа ис сүрэхтэн барҕа махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт. Бары кыраһыабай буолуохха. Да, кырдьык даҕаны хас биирдиигит бэйэҕитин көрүнүүн, тас тас көрүҥүтүн, кэрэҕитин, сэбэрэҕитин, куруутун даҕаны тас өттүтүгэр тута сылдьын. Профессионаллартан Красивай буолун. Профессионаллартан ыйытыахха.